'A gatta d' 'o palazzo di Eduardo De Filippo. Trase p' 'a porta, pe nu fenestiello, pe na fenesta si t' 'a scuorde aperta, quanno mentre t'aspiette. Pe copp' 'e titte da na loggia a n'ata se ruciulea pe dint' 'a cemmenera e manco te n'adduone quanno è trasuta. Pe copp' 'o curnicione, plof, dint' 'o balcone e fa culazione dint' 'a cucina toja. E 'a gatta d' 'o palazzo. Padrone nun ne tene. Nun è ca 'a vonno male, ma essa 'o ssape ca manco 'a vonno bene. Te guarda cu dduje uocchie speretate, lesa, e n'auta scarpa appriesso è secutata. È mariola! Ma 'a povera bestiella ch'adda fa'? È mariola pecché vo' mangià. È mariola! Chesto 'o ddice 'a gente, ma i' nun ce crero pecché tiene mente. Tu lasse 'int' 'a cucina che saccio nu sasiccio, eh, lassala arravugliata dint' 'a na bella carta 'e mille lire. Tuorne 'a matina, 'a mille lire 'a truove e che te cride? Nzevata, ma sta llà.